Salam alaikum. Bonjour les amis. Bonjour les abonnés et bonjour aux gens de passage qui regardent cette modeste vidéo. L'Yom Sbah, vous avez remarqué un petit peu ces derniers temps, je suis très actif parce que j'ai pas mal de temps libre. Donc je profite pour faire part aux abonnés, surtout, quelques renseignements ou là, des choses qui me brûlent la langue un petit peu pour vous parler un petit peu de tout. J'ai eu une remarque ou deux des gens, Raloulé, pourquoi tu ne montres pas ton visage? Donc je le répète encore, je l'ai dit dans les premières vidéos, vu le fait que je sois commerçant, donc j'ai affaire à tout le monde, donc je ne veux pas offusquer un tel ou là toucher une sensibilité à un tel. Donc ce n'est pas le moment, on le fera plus tard, Inch'Allah. L'activité commerciale ou l'activité sera en gérance, Inch'Allah. Donc ça sera dans le futur. Quel est un autre point, si vous avez remarqué, je parle de sujets très très sensibles, donc c'est pareil. Donc des sujets très très sensibles, il ne peut pas spontanément prendre la responsabilité ou les donc Inch'Allah, avec le temps, ça se fera, ça, ce n'est pas encore le moment. Le sujet Talium, donc il fait suite au sujet de proposition pour le changement. Le sujet Talium, il sera axé sur un point très important. Des abonnés ils m'ont posé la question. On a les 200 milliards de dollars qui ont été délapidés en 20 ans. Les 220 milliards de dollars précisément qui ont été délapidés en 20 ans. Qui fait que ce soit des gens au pouvoir ou là des gens qui mettent la mafia, des financières, il y a certains patrons qui ils ont le stade où ils ont des milliardaires en dollars. Donc ils ont des sommes et des investissements à l'étranger énormes. Nous allons à peu près comment ils procèdent, comment ils procédaient. Parce que maintenant ça devient un petit peu difficile, parce que la manne pétrolière les réserves de change taho, donc ça devient un peu compliqué. La période début à Bouteflika, donc ça va être très très compliqué de devenir milliardaire en Algérie. Ils procédaient de différentes manières. Les trois manières principales. Par rapport aux appels d'offres locales. Les appels d'offres locales. Les appels d'offres à l'international, c'est-à-dire les grands projets, les autoroutes, les ports, les hôpitaux, etc. Ou troisième manière, donc c'est l'import-export. Surtout l'import-import, mais chez export. On exporte essentiellement des hydrocarbures. Donc ils n'ont pas la main dessus, mais ils doublent l'importation. Qui fait que nous par rapport aux appels d'offres? Les appels d'offres locales. Donc il dit, une société, par exemple, par exemple, un appel d'offres pour le transport d'étudiants ou des travailleurs ou le transport de marchandises. Une grande société nationale, des petits acteurs, des PME qui interviennent et ont la logistique matérielle. Oui, je dire un appel d'offres. L'appel d'offres peut des fois durer 6 mois, des fois 1 an, des fois plus. Ils disent des gens bien informés, on leur dit tiens, l'appel d'offres, voilà, telle société, son matraque ou la naftal ou je ne sais pas, ou son gaz ou le hajj, elle cherche des gens qui peuvent s'occuper du transport du personnel ou de la marchandise. Donc, avant de l'appel d'offres au journal ou au journal officiel, ils connaissent la belle déjà. Ils créent une activité, il y en a de transport matériel. Ils disent chez les Qatar. Elle participe, il y en a un minima, elle ramène un apport. La banque, elle dit à la banque, voilà, l'appel d'offres maintenant. Donc, pareil, la banque, ou des gens qui leur signent, il y a le matériel ou des choses comme ça. La banque t'a payé le crédit, il dit un petit peu d'apport, dites que le gars crédit parce que c'est des crédits destinés à c'est d'intérêt national. Donc, tu fais, tu veux avoir un contrat d'intérêt national, c'est-à-dire tu as un logistique, la banque t'appelle. هو يجيب admettons 100 millions, la banque تكمل له الباقي, تكمل تعطي له 2 milliards ou 3 milliards.
Donc الانسان هذا واش يدير يشري الماتيريال l'appel d'offre هذاك عنده حبابو qui sont dedans donc il inclut في la part تاع الكريدي هذاك التشيبات تاعهم c'est-à-dire يديو مثلا باش sur 1 milliard يديو par exemple هذاك الانسان يقول له باش نعطيوك l'appel d'offre à 100 millions on est 4 ou 5 personnes اللي نسينيو هذاك l'autorisation تاع l'appel d'offre donc يرفد ماتيريال يشري ماتيريال il postule في هذاك l'appel d'offre avec un dossier مبني والداخل يعطي تشيبات جماعه هذوما باش يافونسيو الدوسي تاعو دونك الانسان هذا كيفاش اختلس اموال دا دراهم دو لارجون بوبليك ا مينيما ستادير جاب 100 مليون عطاولو 2 3 مليار دونك هذوك 2 3 مليار واش يدير لا سوسيتي تاعو تخدم تدي دراهم من عند الحكومه ايتو اي فا بروسبكتي يزيد يطلع الانسان هذا يولي يطلع ابخي يزيد ان اوتر ابل دور دون ان اوتر دومين اي انسي دو سويت دونك هذه يعني طريقه من السرقه كومون كي بروسيدي يعني ان مسيو دو جور او لوندومان ما عنده والو كيما اون سيغتان بيرسون بدا كان يبيع في الدلاع كان يبيع الدلاع ديتاي وغرو سيمي غرو ولا ملياردير ولا يبني طرقان دونك سي كوم سا كو سا سو بروسيد سيت الناس عندهم ان كارني دادريس يفون جوي الكارني دادريس يفون جوي لو شوا تشيبا اي اون افون هذه الطريقه الاولى الطريقه الثانيه لي زابيل دوفر على الانترناسيونال نعطيكم ان اكزومبل انا سمعت به بيرسونيلمون خدموا به هذا ماشي سيتي با تو الموند سيتي دي جون اسي او كيما يقول لك في ليشلون تاع لي ديسيزيون باغ اكزومبل سوناتراك ولا نافتيك مثلا elle veut construire une nouvelle unité ولا تحوس على voilà elle veut exploiter un gisement خصوها des puits supplémentaires 5 ou 6 puits واش دير un appel d'offres à l'international donc ils postulent faire des sociétés algériennes des sociétés étrangères mais ولكن لقاو الحرفه كيفاش يديروا يجي واحد من هاد الناس هذوما يبعث ممثل تاعو ليترونجي يلقى اون توت بيتيت سوسيتي كي ترافاي دو بري و دو لوان في هذا الدومين ولا دي فوا ما يلقاش ميم با سوسيتي يجي يشوف قاوري يحكم قاوري نورفيجيان ولا المون ولا فرونسي ولا ان امريكان يروح عنده واش يبروبوزي يقول له تو كري اون سوسيتي دو فوراج مثلا تكريها يقول له اي فوا كتا كري لا سوسيتي دو فوراج واش نديرو يقول له تو كري لا سوسيتي دو فوراج par exemple EMV ou AVO forage ENC هكذا مثلا يجيب يقول له tu vas postuler لهذا لابيل دوفر الاخر يقول له ما عنديش دراهم يقول له خاطيك يفينونسيه باش يكري هذيك لونتربريز ستادير ما يشري لا فوروز لا ماتيريال ما ينبوشي حتى واحد يقول له برك اون بواط بوستال دون ان بيي تيير اوروبيان ولا امريكان ولا ازياتيك واش يدير هذاك القواري يجي يهبط البلاد يبوستولي اوطون كو سوسيتي اللي تنشط في الخارج تنشط في الاوروب ولا مثلا هذاك الالجيريان واش يدير طب عنده خيوط يطب يعطوا له المارشي وفي الجزائر كي كانوا يعطوا لك المارشي جو سي با سي سي توجور داكتواليتي كي يعطوك المارشي يمدوا لك ابو بري لو تيير يافونسيو لك لو تيير تاع الدرهم باش تبدا تخدم دونك دو جور لوندومان هذاك القاولي va se retrouver avec بالك 50 ولا 100 مليون دولار 50 ولا 100 مليون دولار دي سوم يهبطوا من السماء c'est-à-dire يخرجوهم ليغالمون من الخزينه ليغالمون باسكو علاه سي دانتيري ناسيونال يعني pour créer de l'emploi ou de retrouver مثلا des nouveaux gisements هذاك القاوري واش يقول له هذاك العربي هذاك ما يقولوش خدم c'est-à-dire تاع 5 ans باش تحفر و tu exploites avec le puits يقول له تمسخر يقول له ما تخدمش c'est-à-dire tu loues des foreuses tu sous-traites avec des sociétés يهبطوا بان كاميون فورور من هنا يبداو يتقبوا يبداو يتمسخر يقول له تمسخر يقول له c'est-à-dire في 5 ans هذوك tu fais rien du tout واش يديروا لا بروميير ترونش رفدوها لو تيير رفدوه يزيد يطبع شويه باش يزيد يرفد لو دوزيام تيير c'est-à-dire يجي كونترولي ولا راه يخدم يا دي سالاريي يا دو لاكتيفيتي دونك الحكومه تزيد تمد له دي مليون بصح بوغ فيناليزي هذاك لو بروجي اللي كان موثق بينه وبين الحكومه يقولوا له لازم اتل دات تكون اكسبلوطاسيون بدات يجيو يكونترولي ويلقاوه ما بداش واش يديروا يلغيو له المارشي بصح الدراهم اللي داهم هذوك لي دو باكي اللي داهم الاول افون داتاكي الخدمه والدوزيام كي بدا يعطاك الخدمه راحوا يافي با دو كلوز جو سي با سي توجور داكتواليتي اذا واحد عنده خيط يعني وين يصحني يقدر يبون كوريجي دونك واش يدير هذاك الانسان القاوري يولي مليونير وهذاك الالجيري هذاك على جنب يولي مليونير دونك يخرجوا دراهم ليغالمون لا بنك لو ترويزيام فولي لامبورطاسيون واش كانوا يديروا يجيو
يجي انسان يروح يمبورتي. باش تمبورتي دوك لازم لك العمله، عنده كيف خيوط في لا بنك، خيوط منا يسلفوا له الدراهم باش يسلفوا له دراهم. دي فوا سون غارونتي كاع ما عندوش كاع ني ايبوتيك ني ريان دو تو، يعطيو له اون غروس سوم دارجون يولي من ليله وضحى امبورتاتور. فوالا يروح يجيب هذوك لي برودوي يجي يبيعهم يدير جيبا يزيد يعاود يرينفيستي ديغيير يفي سا 5 6 7 فوا 10 فوا يكري اون بوتيت سوسيتي اللي ما تشوفوش نتوما الاسم تاع البرانسيبال سادير كالكان ديغيير لوي يخدم هكذا ليغالمون يخرجوا الدراهم ليغالمون. باسكو هادو لو بوين هذا تري امبورطون. كاين الناس حاسبين باللي il y a des gens ils le savent, je le dis toujours, c'est-à-dire واش راني نقول لكم كيما يقول لك جي با انفونتي لو في لا كوبي دور. كاين الناس يعرفوا كاين الناس ما يعرفوش. كاين الناس حاسبين باللي يروح لا بنك فلان جينيرال فلان ولا المينيستر فلان ولا جو سي با يدخل بون فو مدوني 100 مليار دو دينار يعطوهم له يجي خارج. نو c'est-à-dire لازم لك تخرج هذوك الدراهم من الخزينه كيما قلت لكم، سواء عندك بروجي دامبورطاسيون سواء appel d'offres local, c'est-à-dire حاجة d'intérêt national, ou la appel d'offres à l'international. Donc voilà, كاين هاد les trois يعني volets principaux تاع السرقة. Principaux. Après il y a des petits volets, mais c'est des petites sommes بالدينار. حنا نهضروا يعني الحاجة اللي هلكتنا. هادوما les trois volets هادو باش تخدمهم لازم العملة الصعبة، c'est-à-dire il faut des devises. Donc voilà خاوتي، السرقة elle se passe pas هكذا bonjour عطيني شكارة نخرج، نو. لازم لها ورق وثائق. هما لقاو لي فاي جوريديك في السيستم الجيريان، c'est-à-dire يسيني لك ان ديريكتور ولا ان شيف ديبارتمون ريسبونسابل باش تخرج دراهم تخرج دراهم وترميني. هذه هي يعني هاد لو فولي لي تري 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 بروفون. c'est-à-dire هذه كيما نقول لكم هاد لا بوتيت فيديو هذه باش نهضروا على يعني لا فاساد derrière مور الحيط هذا. il y a beaucoup de choses on va les creuser au fur et à mesure. بصح نهضروا حنا على الثلاثه principaux qui font وين يقدر ان اكتور يخدم في هاد لي 3 دومين، c'est-à-dire يخرج العمله الصعبه. السلام عليكم وà bientôt ان شاء الله.